Thik ase. Prathan kurina lobi de. Duita na. So guys, aji to moi ja kali la video banai thakse. To actually moi manu nishina bishi laga prepare kuri kena bi aha bi nohoi. Moi jiman pare itu laga tai khan la hat te hali bole ase. To apni khan please hudai din ami ke support kuri di thake. To aro no rukhi kena ami ke support kuri di thakibi de koi kena apni khan ke request kura ase. Tina, Isor ke bhal para pray kuri na thakibi de. Thik ase? De, aro apni eku nakhabi, biya saman phaltu eku nakhabi. Enika hoile ami khan nasabo. Thik ase? Aro time time te ahi thakibo, bhal para thakibi. De, jo. Ebi biya bostu khan eku nakhabi. Aro choto hoile bi Isor logot te pray kuri kena thakibi de. Thik ase? De. To apni ki bostu khai? Eku biya nakhai na? Dangor na hoile bi, olop choto hoile bi apni itu khabi de. Isor logot te pray kuri kena ha. De, cho. To apni bi koi nishina na. Ami bishi dibole napale bi itu olop hoile bi prathana kuri na. De. Hoi de. No. De. Okay, sir. De. Bye bye. Bacha ke khelabi de. Thik ase. Prathan kurina de. Duita na. Biya saman nakhabi de. Thik ase na?